Uberadad, une rumeur d'immortalité. Édition Dumerchez. Vie lointaine, jour d'avant. Ulysse agonise au bord du murmure. Je me souviens d'une lutte légendaire et du long sacrilège des statues. Maintes sources rêvent de grands larges, seul Odyssée dans la cécité pure. Âme errante à peine émue d'un mouvement d'algues au fond des mers, nuque rase et poignet tendu, j'attends l'heure perdue d'aimer. Mais nul n'approche la solitude. Je suis l'absence et le tombeau. Nul ne s'élève à moi que les mouches d'un cadavre. L'oubli mélodieux berce l'antique mémoire, corps que la mort baigne aux îles infortunées. Je meurs, ami du temps, parole des litres entre les dents, que m'efface la musique. La neige m'enseignera doucement le sommeil. Double vie. L'homme est cette mystérieuse région d'être. La dormeuse brame et s'éveille comme les songes édulcorés des dieux, météores sous les paupières. À l'ombre du serpent, entre écailles et paupières, je vois tourner les galaxies sur les cités, les campagnes et l'écume des générations. Que je devienne feu ou glace, entre nuit et jour perdu, lavé dans la grande lumière comme un enfant de douleur, et laissant les empreintes d'oiseaux sur le sable répandu des temples. Repose-toi, mon amour. Le néant pardonne même aux filles de la terre. Rien ne sauve la mémoire. L'aurore défroisse cosmos et vulnéraire dans la fraîcheur tiédie des tombeaux. Je n'ai plus de secret. Mourir ce matin me ressemble.
je meurs. Je me souviens du moindre cristal comme un devin de l'espace. Je meurs à la pointe du temps. Descends, brouillard, en cette fête. Tout hasard et glace sur des ruines. La très ancienne au château contemple la carte des vents. Tout le sang bu des générations creuse l'image perdue de toi. La neige déploie des signes dans l'air transparent. À la pointe extrême du temps, la cendre d'un visage tremble au soleil des disparitions. Pour moi, l'avenir se détache aux banquises, apparence d'oiseau, amour, amour qui sans fin m'arrête comme un bruit de clé au fond d'oubliette. Puis-je me souvenir d'elle et des cosmos froissés d'antan? 1000 ans, on peut vieillir l'absence, si loin de toi, la mort m'éveille. Solitaire, ne vous étonnez pas, la nuit des temps seule vous sépare du seul oubli inoubliable. Le regard cousu d'éclairs. J'attends la foudre à chaque pas. La mort est l'invention du temps dans le retard des mélodies. La statue du temps, je l'ai vue, faune ou Bacchus décapité au soleil pâli des Cyclades. On a fermé l'espoir à double tour, l'enfance s'enracine au tombeau d'air. Isaïe, Isaïe, faut-il créer de nouveaux cieux? Les choses passées quittent l'esprit avec les cris et les pleurs. Oui, nous aurons la jeunesse des arbres et nous dormirons dans la paille des lions. Le sang des offrandes et l'encens des idoles ne suffisent plus à l'invention de l'espace. Pays d'un jour, deuil d'une vie sous le fleuve d'éternité, sanctifie-moi dans les jardins rosés des rosées, parmi les souris des bouches et les dromadaires sacrés des montagnes. Faut-il que la chair se prosterne à chaque lune nouvelle? Quel ange décline aux lèvres d'un dieu vers immortel dans le fruit changeant de la lumière?
nul usage du secret. Le poème de chaque jour ressemble aux vagues tapisseries de l'air. Exister est un jeu rustique. L'un des apocalypses sur éventail et l'autre rédige l'éloge d'une épingle. Le gardeur de sonnet voyage en italique. Ni l'or ni délit ne répondent à l'appel. Désir et réalité s'éloignent comme Eurydice. La recette du monde m'échappe une fois encore. Je ne saurais pas refaire le thé, Carthage, ou le murmure des vagues. Les flammes sacrées brûlent les roses d'Illyrie. Accordez-moi la déférence due au plus vain revenant. L'amour est mort au Sigisbé. Je n'ai rien connu des enfances. Livres d'images et syllabaires sont d'atroces reliques de martyrs. Chaque souvenir est une page arrachée et les nuages d'été plus hauts que la mémoire emportent le dernier songe de la réalité. Chant de la neige, que son âme écoute, l'oreille accolée aux fontes, comme dans l'écume la sirène, j'ai divagué de vie en vie, la vague lame borviatique de Simon Sim déporté, et par la lame d'île en île, l'accent tombe dans l'abîme avec la voix et le crâne. La blancheur craque au fond de l'œil et l'âne braie les derniers mots. Je broie le noir ébloui du temps, neige inversée des feintes aurores. Que dire du secret terrifiant? Comme tremble la vie perpétuelle, même la pierre s'évapore aux lèvres d'un dieu de rosée. Laissez-moi revenir au pli de douceur avec l'ami, avec l'aimé, enfance, au génie des larmes, quand l'escalier plume Icare aux 12 étages de la chute. Tout en bas, je nais et renais, ange désolé des marches ou des mondes, dans l'air épars, dans l'innocence. Que dire du secret terrifiant? Neige de l'immuable, on s'embrasse sous les ruines et le temps nous effeuille à l'antique. Le sable des baisers s'écoule entre nos phalanges et nous heurtons du pied les crânes des archanges. Suis-je sitôt délié qu'amant, ô délit, dans l'aube étroite du condamné, mille guillotins me réduisent sur l'échafaud des amours, l'éternité vaut-elle une rose? Dans la guérite gelée du temps,
nul autre sentinelle que l'ultime squelette des matins contemplant la dernière marguerite. Je t'aime un peu, folie, soleil pluvieux des égorgés. Je t'aime, oubli des fleurs, sous les parfums tranchants. Je ne regrette pas la mort de Chenet, ni les feuilles du muguet. Tout homme a connu l'étrange discontinuité d'aimer. Vivre est une contagion lente qui laisse l'enfant sans un réflexe face au plein jour de la réalité. À cette heure de l'été, je lâche mon Browning. This hour has been an hour. Et prends en main l'éventail vertigineux qui agite les mondes. Grand ciel de l'identité. La mort brille à ma tempe comme la dernière idée. Tout m'échappe par l'âme, aux mémoires des sans-dieux, mon nom tracé dans la buée. Laisse entrevoir les oiseaux et le bleu haïssable, bel oubli, mon amour, d'être intacte de l'aube. Nous nous rencontrerons entre deux tombes ouvertes. Vain choix de l'âme dans l'argile rêvée. Les renommées de la poussière n'occupent qu'un plumeau. Je ne regrette pas la mort de Chelet, ni la nuit, ni l'éternité ne valent l'atroce espoir d'aimer. S'est-elle réveillée du blanc sommeil de vivre? L'âme tranchée d'un vulnérable rien. L'aube reviendra sans toi, douleur, ô destinée. Pardonnez au funambule incertain, brossant des gorgées m'échappera. Mais l'instant m'appartient comme le trèfle secret. Je cueille la rosée sur les lèvres scellées. Disparaître aux gloires partagées. Je ne te verrai jamais plus, vieillard tatoué de l'instant, Circé toujours m'enlace au berceau d'agonie. Le temps est-il unique ou prodigue? Que même un jardin entrecroisé où les fleurs se mélangent, où chante une même fontaine mort, eau contre pierre, dans l'aurore confondue des roses. Vie bavarde, tombeau par-dessus mon épaule, sommeil de ciment que fendit un rêve d'Orphée. L'avenir n'est plus qu'un souvenir brouillé comme le visage de tes 20 ans au revers noyé des images.
amour, aux mains, vide, penché, merveilleusement, dans le néant des jours nouveaux. Mémoire tremblée, phosphore du regard qu'on nomme Eurydice au hasard, tandis que l'encre se mêle au sang. Irais-je au bout de moi connaître les fossiles insondables et la ville d'or? Mon enfant, mon juste amour, je m'efface à l'instant pour te voir renaître. Œil et cendres au tombeau, inconcevable oubli. Circé, toujours m'enlace au berceau d'agonie. Nil, ô prophétie, évasion continue dans le reflet de chêne, l'esprit libère l'esprit. M'a-t-on tué assez souvent? Que voulait dire oser au vent des oserais? Je réparerai leur infidélité. Éphraïm, qu'ai-je à faire encore avec les idoles et les parfums du Liban? Tu te languis sans vérité ni miséricorde sous les chaînes et les térébintes, rue Chama, fille du songeur et de la fille, dans un berceau d'osier, s'en va l'enfance en Canaan. Nul ne vit qu'au désert entre chêne et mirage. 40 ans sont une manne. Je rêve d'un pays instantané, sans cantique ni prodige, où le temps ne serait qu'un regard, une apparence de miroir dans la nuit continue, mémoire avalée comme le livre d'Ézéchiel, avec ses plaintes, ses gémissements. Ô mort, où est ta pente? Au vent des oserais, j'entends gémir, oser. Enfant, ne riez pas d'Élysée sur le mont Chauve. Il marche sur vos crânes futurs. Lève-toi, va-t'en, toi et ta maison. À chaque pas, l'univers se retire comme les eaux rouges du chemin des dômes. Et les signes s'accumulent, fenêtres au ciel et lépreux devant la porte. Je ne compte plus en cycle l'orge pourrie du temps. Chaque mesure me réduit. Des horloges couchées battent sous les faux, sur les champs d'Élysée, les têtes tranchées basculent. Ne pleurez plus, l'enfant de la tsunamite. Il rêve, il a rêvé des rois de Galaad. Quelle main incline les fleuves comme les agneaux à la tuerie? Encore un instant, montagne de destruction, que j'accouche ici-bas
de la pierre angulaire, fumées et marbres, traversent le ciel de Babylone, haute porte de la terre lointaine. M'a-t-on assez tué? Sauve-toi avant toute demeure, ruine inverse du temps, comme ce tourbillon taillé en marche des lits. Tout comme au jour de deuil, solitude m'incline aux heures fatales. Pour moi, ce chant, le monde en place, corps et délits à l'abri des félicités. Peintre amoureux, retiens le fleuve, retiens l'errance, ô connaissance.